misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, pou ena premie lexame National Certificate of Education le 30 mars ziska le 8 avril prosin pou zelev Grade 9. Minister Ledikasion fini konplet prosedir admision pou 12 lakademi dan pei. Demantelman lepav MV Wakashio sipoze termine dan 15 zour. Antretan, bann peser rezion Sid-Es ki pa anrezistre pou gagn konpansasion vandredi. Minis Finans finn koumans bann konsiltasion prebidzeter zordi dan Rodrig. Dokter Renganaden Padayachy finn zwenn konsey exekitif ek bann lotorite dan Port Mathurin. Ek deor dan Langleter, minis Finans pe prezant so bidze pou tir pei dan kriz provoke par COVID-19. Mersi ou pe get nou zournal. Nou koz sekter ledikasion pou koumanse. Pou ena premie lexame National Certificate of Education le 30 mars ziska le 8 avril prosin pou bann zelev Grade 9. Sa bann lexame la pou determinn alokasion bann plas dan 12 lakademi dan pei. Ena 2160 plas disponib. Minister finn deza konplet exersis demann admision dan bann lakademi. Claudette Geoffroy Gadevadou. Anviron 15 000 zelev grad 9 pou pran par a bann premie lexame National Certificate of Education, NCE, du 30 mars au 8 avril. Sa bann eprev la konsist a evalie 3 an letid d'enn elev o sikl segonder, swa de grad 7 a grad 9. NCE mark osi lafin 9 year schooling. MES dir li pre pou sa premie edision NCE la. Le NCE assessment, effectivement, sera fait pour la première fois. Donc, nous avons à peu près une dizaine de matières qui seront prises par les étudiants. L'organisation est semblable à l'organisation de SCHSC. Donc, les questionnaires seront livrés par les coordinateurs de la MES dans les centres d'examen, donc dans les collèges le matin. Bann rezilta NCE pou koni alafin de me. Zot pou determinn ladmision d'enn elev dan l'une des 12 académies du pays. Ladmision pou fer lor enn baz nasional. Bann akademi, se bann etablisman mix. Demann admision finn fer du 16 au 26 février dernier. Ena 2160 plas dan bann akademi, lor labaz bann meyer rezilta dan wit matier, parmi matematik, langle ek franse. Lexersis d'aplikasion pou bann akademi inn termine le 26 février. Premie analiz montre nou ki nou gagn enn response, on va dire, ase satisfezant. Me nou, antan ke Minister de Ledikasion, nou ti a kontan mintnan reasir bann zanfan. Seki inportan mintnan, se zot an tout kietid, zot fer zot lexame fin mars. An mwa de me, zot pou gagn enn repons, zot pou gagn zot rezilta, epi anmemtan, li pou gagn enn repons par rapor a so aplikasion ki li'nn fer, si biensir li'nn fer enn aplikasion pou enn akademi. La sélection pour une académie se fait par rapport au mérite, par rapport au relative performance et au mérite et au travail, sa rezilta sa zanfan la ki li'nn gagne. Apre bann exame NCE, trwa opsion finn ofer a bann zelev pou admision an grad 10, swa enn plas dan sa bann 12 akademi la, ek bann ki pa pou ena bann rezilta reki pou lakademi, zot pou kapav res dan zot kolez inisial oubien opte pou enn sant formasion teknik e profesionel kouma MITD. E nou kontigne avek lexame School Certificate ek Higher School Certificate ki pou deroule dan anviron 3 semenn. Bann zelev pe fer zot bann dernie revizion. Mauritius Examination Syndicate finn donn kalandriye sa bann lexame la zordi, 28 000 zelev konserne dan Moris. Abdel Bolaki. A la MGI Secondary School dan Moka, se 3 mars, bann zelev an grad 13 finn prefer vinn kolez pou abord bann dernie revizion. Zot lexame HSC pe demare dan enn vintenn de zour ek zot pe privilezie laprantisaz an group avek led de bann ansegnan du kolez. Les préparatifs se passent assez bien pour l'instant. On a beaucoup de soutien avec l'école, nos parents, les profs à l'école vraiment sont un soutien extraordinaire, même avec nos amis aussi. C'est beaucoup de travail personnel, mais vu qu'on a un background avec l'école, donc ça se passe très bien pour l'instant. Les préparatifs, c'est beaucoup de past papers, surtout des past papers, et on travaille les past papers et on vient à l'école pour que les profs nous guident. Quand on ne sait pas quelque chose, les profs nous guident, nous aident. Et surtout, l'école a mis en place un timetable spécial. Sa lane la, 9134 zelev pe pran par a bann lexame du HSC, ek 19 158 pou le School Certificate. Le gro travay d'organizasion finn deza abat par le MES an fevriye dernie, me so direksion li pe res mobilize pou ki tou deroul dan bann meyer kondision. On a émis les timetables aujourd'hui à tous les étudiants. SC commence le 22 mars et HSC commence le 23 mars. Ça commence avec des sujets comme le food and planning, art and design, le oral English pour le SC. Tandis que pour le HSC, donc, un peu pareil, ça commence avec art and design, food studies, le côté planning de food studies. Et les papiers écrits, la plupart des papiers écrits commencent en avril. En fait, les papiers se tiennent dans 160 pays du monde. C'est la plus grande session d'examen pour Cambridge. Pou ankadre bann zelev konserne, bann sef detablisman segonder pe met tou an ev ek zot bon konsey, li touzour le bienveni. Ce que nous disons toujours aux enfants, c'est que le travail doit être consistant. Il faut qu'il y ait de la discipline. L'alimentation est importante. Souvent, les enfants négligent leur alimentation. Le sommeil, qui est réparateur, est tout aussi important. Il faut avoir un bon équilibre entre la détente et le travail. Et bien sûr, le plus important pour moi, c'est la discipline. Il faut qu'un enfant fasse son timetable et arrive à respecter cela. Timetable bann lexame dan so integralite, li disponib lor le sit internet du MES, mes.itnet.mu. Bann rezilta SC pou kone an out prosin ek bann rezilta HSC kelke semenn apre. Demantelman lepav MV Wakashio pe kontigne olarz Pointe d'Esny, depandan de bann kondision meteo. Sa lexersis la sipoze termine dan 15 zour. Antretan, asirer navir la, firm Japan P&I, pe kontigne so kalandriye ranboursman. Vandredi, bann peser ki pa finn anrezistre ek bann ed peser pou gagn konpansasion. Ziska ler, 6 milion roupi finn debourse pou bann travayer lamer ki pa finn gagn Solidarity Grant gouvernman. Shabniz Ouzia, Kevin Tapissar. Operasion an vi demantelman lapoup MV Wakashio pe kontigne, bann remorker ek labarz sinwaz Hong Beng 6 ki apartenir a Lianyungang Dali Underwater Engineering finn deploye a Pointe d'Esny dan kad sa lexersis la. Bann remorker ainsi ki Hong Beng 6 finn kontrakte par lafirm Japan P&I, asirer sa vrakie la. Lexersis la pe deroul sou lasurveyans dezotorite, li bizin pran fin dan enn kinzenn de zour, depandan de bann kondision meteorolozik. Enn fwa lapoup demantle, li pou transborde ver enn santie dan lepor, li pou answit dekoupe e dekontamine avan ki lafirm Samlo pran posesion so feray. Nofraz MV Wakashio le 25 zwiye 2020 finn okazionn lapert pou pa mal dimoun. Ainsi, asirer sa bato la, lafirm Japan P&I, pe kontign so bann ranboursman dapre enn kalandriye etabli. Sa vandredi la, 75 helpers ek asistan peser pou gagn zot sek dan Social Welfare Centre Mahebourg. A se zour, kelke 300 dimoun ki pa finn gagn Solidarity Grant depi gouvernman finn deza ranbourse, seki reprezant enn som 6 milion roupi. Enn fwa sa letap la termine, bann ranboursman pou konsern bann peser e bann skipper ki finn deza anrezistre zot opre de la Mauritius Shipping Corporation. Lafirm pe prosed an se moman a enn lexersis due diligence pou verifie si bann demann koresponn a mank a gagne. Japan P&I finn deza ranbours enn parti bann depans ki gouvernman finn fer a oter de 12 milion roupi. Li pe prepar li mintnan pou dekes anviron 36 milion roupi ki koresponn a Solidarity Grant ki finn debourse par gouvernman pou bann mwa de septam a desam 2020. Dan kad preparasion bidze nasional, Dokter Renganaden Padayachy, minis Finans, finn zwenn sef komiser Serge Claire, bann komiser, Island Chief Executive PPS Francisco François ek manm Lasanble Nasional Brisson Léopold. Sa finn pase zordi dan larezidans dan Port Mathurin. Zot finn koz sirtou lor delo, devlopman lepor ek laeropor, lozman sosial, devlopman larout. Se donk bann size ki finn evoke. Dokter Renganaden Padayachy dir se enn rankont ki ti bien friktie. Minister Lasante pou fer biento enn rezis bann dimoun ki gagn problem lerin. Enn lopital renal pou ranze dan Rose Belle pou enn meyer priz an sarz bann pasian. Moris ena 1550 pasian ki fer dializ e sa servis la ena enn bidze 235 milion roupi. Dokter Kailesh Jagutpal finn dir sa zordi dan inogirasion enn nouvo sant dializ dan lopital Montagne Longue. Christelle Lebras. Sa inite dializ la, li enn premier dan larezion Montagne Longue. Pou bann pasian larezion, pa bizin ki zot al asterla lopital Jeetoo ou lopital SSR. Mo abit Soz Crève-Cœur. Depi 2016, mo gagn sa malad la. Abe, isi, li pli pre pou nou, pou vini, ale, vini, e li bon pou tou pasian. Mo abit Montagne Longue, se enn bizou pou mwa. E vreman, mo bien, bien kontan. Be li pre, e pou mwa, apre, kouma dir, mo pa bizin atann transpor, tousala. Wi, se korek, akoz nou gagn transpor pli fasil, tousala. Sa sant la ena 20 aparey dializ e li kapav akeyir anviron 80 pasian par semenn. La, nou pe fer de sesion par zour pou linstan. Enn lekip zenn, dinamik, e, ok, nou pe travay avek zot. Minis Lasante ek Bienet finn koz lor linportans desantraliz bann swin de sante. Dokter Kailesh Jagutpal finn anons ki 90 laparey dializ pou instale o kou 26 milion roupi. Minis finn osi indike ki pou ena enn rezis nasional bann dimoun ki ena bann maladi lerin ki pou konpile e ki pou ena enn lopital pou bann problem renal ki pe konstrir. Sa rezis la, li permet nou kone ki kantite dimoun pe koumans gagn bann problem renal e nou pou fini koumans fer enn swivi depi koumansman mem. Koumsa, li fer nou plan a la long term, ki kantite dimoun petet pou, ou kone, a la long, li pou devlop bann konplikasion, ki li pou bizin fer dializ. Avek lavizit de minis de Zafer Etranzer indien, kot nou finn gagn grant de 10 milion dolar, ki sa pou permet nou fer konstriksion nou lopital renal unit ki pending depi ase lontan. Alor, avek sa bidze ki nou pou gagne la, sa permet nou al delavan avek nou program de renal transplant unit ki pou fer li a lopital de Nehru Rose Belle. Ti osi prezan pandan sa seremoni inogirasion la, bann eli landrwa, Joanne Tour, Subashree Luchmun Roy ek minis servis piblik, Joe Lesjongard, ki finn salie travay personel ospitalie, sirtou konsernan zestion COVID-19. A note ki sant dializ Montagne Longue li operasionel depi lindi a samdi, depi 7 er a 17 er. 14 deteni ek de ofisie prizon Ti Verze finn swiv enn formasion lor antreprenarya, enn program ki apel My Business Program. Lobzektif sa program la ki lanse par SME Mauritius, se promouvwar lantreprenarya kouma enn fason reabilitasion dan lasosiete. Bann partisipan finn gagn zot sertifika. Daivik Rajkumar. O total, zot a 14 deteni de prizon Petit Verger ki finn swiv enn formasion lor lantreprenarya. Le but, se ankouraz bannla a kree zot prop antrepriz enn fwa ki zot sorti depi prizon. Lazestion, marketing ek kontabilite ti parmi bann size ki zot finn aprann. Pou nou kapav reintegre lasosiete e pou nou kapav ed nou fami e swagn nou fami. Mo proze se enn car wash. Si desam 2022, mo proze pou fini korek dan Case Noyale. Mo proze se, mo ti anvi fer krep sorbe avek Mervey, mo met sorbe ladan. Enn zafer ki mo krwar zame mo'nn trouve dan Moris sa. Sa program de SME Mauritius, se enn outi pou la reabilitasion de bann deteni dan lasosiete. Enn fwa ki zot inn fini gagn zot liberte, ansam avek sa liberte la, nou, nou pe viz donn zot enn sertenn lindepandans ekonomik. Kan nou dir reabilitasion, reinsersion, kan kondane retourne, nou pa le kan li pou retourn dan lasosiete, reel anver kriminalite. Setadir kan li pe sorti, li kapav dibout lor so lipie. Gras a sa program de formasion la, sa bann deteni la pou kapav benefisie de bann plan ded de Leta. SME Mauritius, so rol pa terminn la. SME Mauritius pou ankadre zot, donn zot tou bann ransegnman ki laport bizin tape pou kapav, par exanp, mobiliz bann fon, finansman, e osi ankadre zot pou zot kapav kontigne demare e menn a bien zot bann biznes ki zot pou fer. De ofisie de la prizon de Petit Verger ti parmi bann partisipan. Biento, sa formasion la pou destine a la prizon de bann madam. Asterla nou al a la rankont Sujata Koonjul, enn madam antreprener ki fer samousa, enn travay ki telman inspir so tifi ek so zann ki zot finn kit zot pos pou rezwenn biznes familial. Zot fer ziska 100 000 samousa par mwa ek zot export ziska Lostrali. Ajagan Rangan, Manisha Duty. Amiz-gel triangiler la avek pomdeter, fromaz oubien laviann, Sujata Koonjul prepar bann samousa depi bann lane. Pouse par so bann pros, li'nn lans li dan sa peti antrepriz la. Bann komann pe aflwe ek zot osi exporte. Enn de bann pli inportan marse, se Lostrali. Depi 20 an, mo'nn fer samousa, par tigit tigit mo'nn fer. Me tou bann dimoun kontan, kouma dir, mo'nn gagn tigit tigit, mo'nn gagn klian. Me amezir, kouma dir, bann gran gran, bann marsan, tousala, inn vinn pran tousala. Lerla, mo tifi inn vini isi. Ale, ale, biznes la inn bien grandi. Lerla, mo zann osi inn vini. Sujata inn inspir non selman so tifi pou kit enn pos inportan dan ladministrasion pou vinn zwenn li dan so biznes, me osi Suzanne. Li ti enn o grade dan enn gran sosiete. Ziska ler, mo pena okenn regre ki mo'nn kit le travay kom IT manager pou vinn isi. Lantreprenarya, se enn zafer, li bien korek, li bien dinamik. Ena 10 dimoun, ek azordi so prodiksion tourn otour 90 000 a 110 000 pies samousa par mwa. Ena plizier bann distribiter ki vinn pran li deza avek nou, e osi nou ena bann restoran, ena bann cold storage, nou ena plizier bann plas kot pran sa bann gato avek nou. Tou kouma sa koup la, ena bann nonbre zenes ki'nn lans li dan lantreprenarya. Moris kont a se zour 138 000 antreprener ki'nn inskrir zot opre SME Mauritius. Pre kot nou, dan La Réunion, sitiasion saniter pa pe ameliore e res frazil. 709 nouvo ka COVID-19 e set dese finn anrezistre an 7 zour. Si to dinsidans La Réunion res otour 100 ka pou 100 000 abitan, li boukou pli inkietan pou set kominn. Rezilta, prefe finn avans kouvfe a 6 er tanto apartir vandredi e pou omwin 15 zour. Deor dan Langleter, minis finans Rishi Sunak pe prezant zordi so premie bidze depi sorti Britanik depi l'UE. Li pe met laksan lor bann ed a lanplwa an plin kriz istorik COVID-19. Obzektif, se osi pou amors enn reekilibraz finans piblik. Plan gouvernman, se pou krwasans, li santre lor inovasion, kalifikasion ek infrastriktir, dapre Premie Minis Boris Johnson. Minis finans angle pou anonse ki gouvernman pou fer tou seki neseser pou ed bann Angle, bann lantrepriz travers sa kriz la. Mezir ki bann Angle pe pli atann, se extansion ziska lafin septam program somaz parsiel ki sipoze expire an avril. Nouvel letan avan nou termine, sitiasion zeneral, enn kouran-der leze pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, bo tan an zeneral aswar ek demin gramatin, apart bann ti lapli izole, prinsipalman lor bann terin elve. Pou ena niaz demin apremidi lor parti wes pei ek lor plato santral avek lapli lokalize. Lamer pou azite andeor resif avek bann laoul depi sid-es de 2 met oter. Soley pou leve demin dan Moris 6 er 8. Se lafin sa zournal la. Mersi e bonn sware.